Saluran kusut. Halo para pecinta saluran kusut. Hari ini ada yang berbeda dari saluran kusut. Biasanya kita main film, cerita video. Hari ini kita mau main kuis. Ya. Seperti apa kuisnya? Kita saksikan berikut ini, ya kan? Tapi sebelum kita saksikan, lihat dulu profil para peserta kita. Halo gengs, kenalin nama gue Erwin dari kelompok 1. Kelompok apa lo? Mau tahu namanya? Pencapir, kelompok pemuda pencuci piring. Ya kan? Emang kerjaan gue tiap hari tuh nyuci piring, alias pengejek. Bah. Hai, gue dari kelompok 2. Nama kelompok gue kelompok perahu pemuda rasa so tau. Alhamdulillah nih, semenjak gue punya rasa yang so tau, itu semua pengetahuannya salah semua. Parah. Wah, halo guys, kenalin gua Gonggo dari peserta ketiga. Peserta nama kelompok gua Amuba, anak muda bertampang angus. Tuh lihat muka gua, hitam kan? Puas lo, suwe banget dah emang. Oke pemirsa, peserta kita udah pada nongol semua. Oke, ada saudara Erwin, saudara Agung, dan saudara Gonggo. Halo guys. Oke, kuis akan kita langsung mainkan menjadi 3 babak. Yang pertama babaknya adalah gampang alias nggak boleh dilempar. Emang gitu. Setiap peserta dikasih 2 pertanyaan. Siap? Siap. Oke. Oke. Pertanyaan pertama buat saudara Erwin. Nah, kalau bisa Pertanyaannya adalah apa persamaannya tukang cilok sama tukang bakso tusuk? Kok yang kayak gitu nanya sama gua? Lo jawabnya dulu. Tenang aja. Nih jawabannya. Gua udah tahu kok. Lagu lu, tahu aja lu. Kagak bisa? Kagak. Jawabannya adalah sama-sama kagak dagang gorengan. Lu nanya apa itu? Lah, kan gua jurinya. Bebas dong. Pertanyaan kedua. Erwin gagal. Pertanyaan kedua adalah apa persamaannya Ariel Noah sama Aliando? Persamaannya? Ya. Sama-sama laki? Salah. Kan? Sama-sama artis? Salah. Jawabannya adalah sama-sama kagak kenal. Lihat bener dong. Buset. Pertanyaan gua mah susah. Oke. Sekarang pertanyaan kedua buat saudara Agus. Nih, gua lu. Jago. Iya, dari tadi terus ya. Pertanyaan pertama, 1 ditambah 1 berapa? Tuh, Sama dengan 2. Salah. Syukur, syukur. Juri itu salah kok gue. Yang benar adalah 3. Lah, 3. 3. Nah di rumah gua kambing atuh nih, yang Ya. cewek kambing cowok atuh. Gua Ya. taruh jadi 3 seminggu. Iya. Enakan di. Pertanyaan kedua. Gua siap ya. Keputusan juri nggak boleh diganggu gugat. Oh, dengerin. Nah, pertanyaan kedua. Lu punya bebek kan? Ada? Nah, kalau lu punya bebek 3, terus dikali 2, berapa bebek lu di rumah? Ada. Hitung dah lu. Ya. Ayo lu hitung lah. 6. Salah lah. Kok salah? Salah. Ya bener. Bebek lu di rumah tinggal 1. Emang apa? Ya kan dikali 2 lu menang. Rasain dong. Rasain dong. Oke. Kita siap ke pertanyaan Gogo. Ya bisa lo. Yang kagak ada di air. Air. Oh, gua tahu. Apaan? Ikan goreng. Emang apa? Karena ditaruh di piring. Benar. Ya. Emang gua aja bikin mukanya doang nih. Tuh, lu nih otak pakai. Nih. Oke. Siap, pemirsa. Sebelum kita baca hasil sementara, kita saksikan yang mau lewat berikut. Aduh. Kenapa lu? Aduh. Lihik baik. Gigi gua sakit. Diangkat gigi lu namanya itu. Barangan lu tiap menit gak gua segigi. Doyan itu mah. Jangan ngomong baik lu, ada solusi nggak? Ada nih gua obat cakep nih. Apaan? Pentogin. Wih, Oh, cakep nih obat. manjur nih obat. Ya, manjur pastinya. Cara minumnya gimana? Nih, lu minum, Eh. habis lu minumin, lu pentogin gigi lu. Sembuh. Hancur gigi lu. Serak sialan. Yang bener lo kasih pertanyaan lo. Tenang. Oke, pemirsa. Sebelum kita masuk ke babak kedua, kita bacakan hasil sementara. Erwin kosong. Agung kosong. Ngatain gua. Gonggo 20. Ember lu kan. Lu siap ke babak kedua? Iya, Pak. Oke. Babak kedua di sini dinamakan lemper alias lempar pertanyaan. Jadi di sini peraturannya kalau lu nggak bisa jawab, lu lempar ke orang. Oh. Nah, orang itu nggak bisa jawab, poinnya buat lu. Oh, ke siapa aja lemparnya? Siapa aja bebas. Ah. Oke, siap Win? Oke. Pertanyaan pertama buat Erwin. Ya kan. Apakah aku disukai anak-anak dan bisa nempel di tembok? Bisa jawab lu? Ini gua pikirin dulu kok. Ya, apakah aku disukai anak-anak? Nah, gua tahu. Gua lempar dah. Ya, kemana? Lu kok nggak bisa lu harus jawab. Kali gimana pertanyaannya? Apakah aku disukai anak-anak dan bisa nempel di tembok? Aduh, beneran dah. Gua beneran dah. Gua dua. Otomatis poin lu diambil Erwin 10. Ya. Jawabannya adalah permen karet. Iya. Bocah demen permen karet, asal habis nempel di tembok. Ya, ya kan? Nggak masuk lawan sama gua mah. Lu dapat apa? Gitu. Dapat 10. Iya, enak ya, enak ya. Terima kasih ya, Bang. Ya. Pertanyaan kedua. Buat apa nih pertanyaan kedua? Erwin, kan Gua lagi. Oke. Pertanyaannya adalah, apakah aku adalah binatang buas tapi nggak makan daging? Nah, kalau ini mah gua tahu udah pasti. Jawabannya gua lempar. Siapa lagi? Gua. Aku jawab kok. Tadi lu bisa. Tadi gimana ya pertanyaannya? Apakah aku binatang buas? Ah. Biasanya kan doyan daging. Ya. Ini dia nggak makan daging. Waduh. Ya, lu banget itu, terus pakai dijawab. Gua. Gua. Ah, beneran dah. Beneran dah. Eh, udah, sungai nih, pokoknya. Sungai, sungai nih. Emang apa jawabannya? Oke pemirsa. Jadi poin lu diambil lagi 10. Jawabannya adalah buaya vegetarian. Oh, gua vegetarian. Vegetarian makan tumbuhan, nggak makan daging. Emang ada ya? Ada. Oh, ada. Iya, ada. Udah tahu. Makasih Oke, ya, Bang. kita masuk lagi pertanyaan ke Agung. Oke, pertanyaan selanjutnya kita peserta kedua. Kamu? Siap. Oke. Pasti bisa jawab. Pertanyaan pertama. Yang ketiga nggak ada, yang ketiga kalau Nggak ada. Oh, yang ketiga langsung. Tiga. Ini soalnya cerita. Ya. Ceritanya ada kucing nih, mau nyebrang kali. Nyebrang kali. Ya, lo kan tahu kucing mah takut sama air. Ya. Nah, gimana caranya biar dia bisa nyebrang ke kali? Ya. Nah, jawab lo. Gua pikirin dah tuh. Ya. Ayo lo. Itu mah gampang. Jawabannya. kalau si Agung. Misalkan lu lagi jalan tuh, ketemu cewek nih, sama duit. Lu milih cewek dulu apa duit dulu? Tuh, susah lo, lu pikirin lo. Ayo. Nih. Gue bingung sih kalau gue itu. Ya iyalah. Ya gua mau punya jawaban. Emang dia. Ayo coba. Kalau gua gak pilih dua-duanya. Lah kok bisa begitu? Lah, kalau duit dulu udah kagak laku. Kalau cewek dulu nenek-nenek buat dia aja nih. Iya. Iya. Bener bener. Ya bener. Ya. Curi, curi. Tadi lu udah menang, gua nggak apa-apain. Oke, kita akan lanjut ke peserta ketiga. Oke, pemirsa. Peserta ketiga kita adalah Gonggo. Tadi di babak pertama dia bisa jawab semua pertanyaan. Kita lihat babak kedua. Ya, pasti bisa namanya. Apa? Siap. Lu kok setan? Ya, tau. Nah, itu makhluk kenapa dikasih nama setan? Karena udah mati. Salah. Bilang karena saudara lu. Aduh, beneran ada gua tahu. Karena namanya setan jalannya melayang. Kalau pakai roda namanya sedan. Bukan setan. Selalu kong. Dia kesel ya. Iya. Emosian ya. Ayo, paling Pak. Pemirsa, kita lihat pertanyaan kedua. Pertanyaan kedua, apakah inisial aku depannya M, belakangnya H. Adanya di antara celana dalam perempuan. Waduh. Gua gua gua. Otak lo yang jawab. Tadi gua katanya. Lah udah di tengah-tengahnya. Ya. Aku adalah sesuatu nih. Ah, Depannya M, belakangnya K. Adanya di antara celana dalam perempuan. Gua mau jorok, masa gua jorok, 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 jorok. Terus Kan jawab. Udah, boleh berat Serin. Oke, Win. Kalau lu nggak bisa jawab, habis nilai lo. Oh, makanya gue dari tadi kagak komen. Gampang banget itu mah gua. Wah, ya bagus. Merek. Nih, otaknya bersih. Merek doangan dong. Kurang gua. Emang mau yang mana yang keras? Selalu lo berat. Betul apa salah nih? Betul. Baik. Makanya punya otak jangan jorok. Nih, si Erwin tuh, Metra, lo mikir kemana-mana. Tahu lu. Oke, saudara-saudara, babak kedua sudah selesai. Sebelum kita bacakan hasil sementara, kita lihat yang melewat lagi. Aduh, kepala sakit banget ini, Gung. Kenapa lu? Sakit kepala gua. Sakit. Iya. Sakit minum obat. Lo ada obat nggak? Ya ada lah. Mana? Ini dia Panacol. Buset. Obat sakit kepala. Obat apa itu? Obat sakit kepala. Minumnya bagaimana caranya? Minumnya? Lu mau tahu? Iya. Nih lu ambil, tek lu minum, gua takol. Buset, sialan lu. Oke, pemirsa, kita kembali lagi ke kuis iseng. Ya. Sebelum masuk ke babak ketiga, kita lihat perolehan sementara. Erwin 30. Bang Agung 20. Kurang, kurang, kurang. Gonggo 0. Udah separuh otaknya. Pengen ikut kuis lo. Oke. Babak ketiga ini gua kasih nama perabotan alias pertanyaan buat rebutan. Pasti bisa. Di sini ada 5 pertanyaan. Lu dulu-duluan tunjuk tangan dah. Ya. Ya. Yang bisa jawab dapat nilai, yang nggak bisa jawab nilainya diambil. Oke, siap? Oke. Pertanyaan pertama. Sebutkan 5 nama buah yang depannya dari A. Aku duluan. Duluan. Oke. Agung. Makanya lu kuping buat mata, mata buat kuping. Jawab lo. Iya. Ada anggul, ada apel, ada alkesa, ada aldurian, ada papaya. Iya, bener nggak? Betul. Kayaknya emang ada A. Itu bahasa Arab. Ada anggur, ada paya. Nah, itu udah bahasa Arab semua. Selalu lo. Sabar ya pemirsa. Ya, oke. Pertanyaan kedua. Ya kan? Pertanyaan kedua, ntar gue lihat dulu. Ini Lama. agak susah, agak susah. Pertanyaan kedua, ya kan? Tahu grup Peter Pan kan? Tahu. Iya. Di mana grup Peter Pan bikin lagu Bintang di Surga? Wah, hebat juga nih. Lu penggemar Peter Pan? Yo, pasti. Di mana Peter Pan bikin lagu Bintang di Surga? Di awal. Sotoy ya, sotoy. Oh, di langit. Lah, kenapa? Yang benar dia bikinnya di kertas. Iya. Oh, bang. Lah, dia yang di mana? Ada tulis lo, ada tulis langit, langit lo, ada tulis. Lalu. Oke. Pertanyaan ketiga. Kurangin kong. Kurangin. Kurang. Emang udah kesal. Ini kan kita banget. Ini nol. Kita kurangin dulu, ya. Nih. Jadi min berapa dia? Min 10. Min 10. Min 10. Ini lagi. Tenang, ntar gue bacain. Ya. Oke. Pertanyaan ketiga. Oke, pertanyaan ketiga adalah apa bedanya Superman sama Batman? Wah. Yang ini kan bocah kecil udah bisa. Apaan? Kalau Superman depannya S, kalau Batman depannya B. Nah. Lah, emang Superman depannya S, S sama B beda. Nah, sih lo. Halo kok. Coba Superman depannya B. Apa lo? Batman. Oke. Bisa lagi dong, pertanyaan keempat. Superman. Ya. Superman. Oke, kita masuk ke pertanyaan keempat. Ya kan? Oke. Pertanyaan keempat adalah, nah, tahu alat petik gitar? Tahu. Alat petik gitar tuh, tahu? Nah, oke. Pertanyaannya adalah, tukang apa kalau dipanggil nengoknya ke atas? Monggo. Tukang bajigur. Alah, Tukang sayur. alah. Emang tukang apaan kok? Tukang gali sumur. Iya. Bang, ngapain? Gua lagi gali. Lalu. Oke. Gua udah dua kali gagal. Min. Pertanyaan terakhir. Dua kali nol. Ya kan? Oke, ini pertanyaan pamungkas. Siap-siap. Ini penentu kemenangan. Oke. Terakhir ya, Bang. Iya, terakhir. Pertanyaannya adalah, lu pada suka bola dong? Ya, pasti. Di manakah tempat bertanding antara Real Madrid dan Barcelona? Erwin. Ya, telat, lu telat. Oke. Di mana? Real Madrid sama Barca ini di mana? Tempat dilaksanakannya Real Madrid sama Barca Ya. di lapangan. Benar. Bisa. Ya, selalu. Sekarang gua tanya di mana orang main bola di kuburan? Nggak ada, di lapangan semua. Iya. Ya, pemain bola di kebun. Iya. Oke, pemirsa. Tiga babak sudah kita lalui, saatnya menentukan siapa pemenang. Tapi sebelum itu, biasa ada iklan yang melewat. Kita lihat dulu. Kenapa sih lu garuk bae? Pada gatel badan gua. Alergi kali ini ya? Itu masalah makan kali lu. Enggak, gua pagi sarapan nasi uduk pakai semur jengkol. Pantes itu gatel. Lah itu mah enak. Iya sih enak mah. Lu punya obat enggak? Yang waktu itu lu Ada. pakai. Ada obat bagus nih gua. Bawa lu. Bawa. Bagi dong. Salida. Nih obat bagus. Obat cakep nih. Cakep itu. Manjur nih ya. Tapi maaf, habis minum ini lu bakal korengan. Aduh. Kok bisa korengan? Emang kenapa? Ya itu kan sari lidah kadal. Buset lu nyusahin gua. Oke, pemirsa. Tiga babak udah habis. Nah, selesailah permainan ini. Saatnya kita umumkan pemenang. Kita lihat dulu perolehan nilainya. Erwin 50. Sombong bener. Mas, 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 kurang, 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 kurang. Agung 30. Kurang, kurang, kurang. Lumayan, lumayan. Ini yang paling gede nilainya nih. Gonggo alias minus 2. Minus. Emang ada yang nilai minus. Dapet gua. Oke, pemirsa. Cukup sekian permainan hari ini, yaitu permainan kuis iseng. Ya kan? Kita ketemu lagi di permainan berikutnya. Salam saluran kusut. Yeah.